Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Labadoe, Sarlala, munisípiu Aileu, hodi halo observasaun diretamente kona-ba dezastre naturál ne'ebé akontese rai halai iha fatin ida-ne'e. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak udan boot ne'ebé akontese hahú iha domingu horisehik to'o oras ne'e rezulta rai monu. Hanesan ita haree iha ne'e, rai monu hahú kedas iha foho leten kuaze metru 200 to'o iha estrada boot iha área Labadoe nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e husi inspesaun, ekipa jestaun husi IGE, daudaun ne'e halo ona observasaun direta iha fatin ne'e atu evakua sira-nia ekipamentus hodi normaliza dalan iha fatin ida-ne'e. Maibé, maluk sira, atu fasilita movimentu transporte públiku iha fatin ida-ne'e, daudaun ne'e kompañia Salimagu destaka ona ka koloka ona ninia ekipamentu hodi normaliza dalan ne'ebé rai daudaun ne'e monu, nune'e bele fasilita movimentu transporte públiku husi diresaun Dili ba munisípiu Aileu, Ainaro, Same no mós munisípiu Covalima. Iha akontesimentu rai monu ne'e, hahú horisehik inundasaun udan ne'ebé maka'as. Ida-ne'e mak akontese rai ne'ebé mak monu taka tiha dalan ne'e. Ida-ne'e mak ohin dadeer, ema husi parte ema rai kotu nian, husu ajuda apoiu husi ami kompañia Salimagu, ami apoiu loader, hodi asegura tiha rai ne'ebé mak monu taka tiha estrada ne'e. Ya. Loader ida de'it? Sin, ami sira husu apoiu loader ida, ida-ne'e mak ha'u ho ha'u-nia operatór, ho ha'u enjeñeiru rasik. Mais ou menus sira husu ita atu apoiu ne'e, mais ou menus apoiu ba ohin loron de'it, apoiu to'o bainhira? Hanesan ohin iha ne'e, iha parte sira husi IGE nian mós iha ne'e ona. Ami apoiu hanesan ohin loron de'it, aban sira-ne'e sira husi parte IGE nian tun diretamente ho sira-nia ekipamentu mai asegura fatin ida-ne'e. Maluk sira, ami tuir dadus ne'ebé ami hetan husi servisu IGE nian katak fatin ida-ne'e la'ós foin maka primeira vez akontese rai monu ka rai halai, maibé kada tinan sempre akontese rai halai. IGE sei mai fó apoiu tanba mai ne'e foti ona, ami foti ona dadus ona. Bainrua dadus ne'e IGE sei lori mákina mai fó apoiu ne'e. Mas sai mákina ouro, husu sira-ne'e para bele tula sai ho rai sira monu. To'o iha terrenu, saida maka ita-boot sira nota husi rai halai ne'ebé akontese iha Labadoe ne'e? Rai ne'e impaktu ne'e tanba bee nakonu iha leten. Entaun, ne'e impaktu ne'e todan tun. Mai entaun mak halo rai ne'e monu. Sin. Karik orsida ka aban mak udan boot no bainrua mak ita-boot sira sei mai. Karik sei foti desizaun urjénsia ruma ne'e bele responde situasaun. Se mak tau boot, entaun IGE bele tun kedas. Nah, se tempu badak mak se nia tau maka'as mak boot mak turma, ami husi IGE prontu atu tun kedas para halo intervensaun. Halo, sin, halo intervensaun. Tanba ne'e maluk sira atu husu mós ba pasajeirus ka motorista sira ne'ebé daudaun ne'e halo hela viajen husi diresaun nasionál ba iha munisípiu, no mós husi diresaun munisípiu mai iha nasionál atu atensaun maka'as nune'e labele hetan dezastre fatuk boot sira ne'ebé daudaun ne'e ameasa atu monu hodi taka dalan iha fatin ida-ne'e.